Respected administrator, headman, dignitary, all the invitees. Now I'm going to speak in my own dialects due to my convenience as well as for all the publics. Ina Tangkhul tui eina hāngra, ithum phap tāpaimi khavaiwui vang, kala i khalattawui convenient wui vangla. Arui hi exhortation hi inava exhort sākhavai maleiluimana. Khiwui vang khala jilaga, shim hi Varewui mingli administrator na shomihairakha, ithumwui vangva hina khamataiyana, shim hi yangkhui khavai, kala matailāk eina seihā sāngarum khavaiwui vang rāchangserda khalei hili, ina exhort sā kala sharing tarākha khalei hi, hina khamataiya mang sāsākha, matailāk kahaiva pastor akha sāda, Calvary Hospital kala Training Center hiwui mathun eina yaokahoma ina ram hiwui awunga maikharar kala administrator langmeida ishi CNC wui einala, Hebron wui eina, chili langmeida association, various association wui akuibing, pastor bing, kala seihā kasāwui team, well wisher kayākha rāchanglaga hikathāwui sharuk khuikhami hili church wui mathun eina ringkaphā ningkashila phongshokngai. Hi phongkashok eina ngasoda, aja hili ina exhort sākhangai pava, hikathā kaphā ot sāra kaji hili, kashāngaranu, kathemaranu, makhaleiaranu, kala makathemaranu, seihā kasā eina ngasoda, lan eina chikat kashatbingna chikathaira, kala seihā sak eina matailāk eina chikatlaga, hikathā mathāsek kahaiya kakhanang kakazā, kala manglāli shaishuda khaleibingli ngahākhui khavaiwui vang, Calvary Hospital kala Training Center kaji hi 2000 athang ina course sālaga chi malaihaira, 2006 chikha, 2006 wui eina aja rāshungda ministry hi zatrāhaira. Hi zatkharā hi ivānao Tamthot kala icharva Phamiwui pangshap maningmana. Varivarana ngayurkhami chiwui manga eina zingkum 15, 16 hi, hithāda Varivarana thanrākhami chiwui alungli matakhak kahai miracle kachungkha shokngasakta, aja hiwui eina hithāda phākhameiya apam phālaga Varivarana kachikathā apamli khamong shomilaga public katonga, patient katongawui okathuili leida khaleiya achikun achikawui eina rālaga, hili seihā rāsākhuilaga kachip khavai kala raikhui khavaiwui vang, hi khamong shokhami hi Varivara chili ningkashi khami eina ngasoda, aja Varivarana shichinmida khaleiya rao preikhar kala shimkhurli ningshiya. Varivarana shichinmiranu langmeida, hithāda Varivarana shichinrākhami hiwui alungli matailāk eina pastor akha sāda, kala Varivarawui rao akha sāda hāngkhangaiva, ithum mikumoli talent misera. Talent khami hiwui alungli ichichāwui talent chi ayat theilāk eina Romans chapter 12 wui verse 2 li hāngkahai chithāda, nali khi milikhala kaji ayat theilāk eina chiwui athishurda shichinlaga sāngasak khangai chi ithum chi phākhuingasakngai. Kala hi eina ngasoda, chikathāwui mirin chi aja Varivarana shimkhur preikharli kachungkhala experience sāhairara da shitsang. Ani khaniwui miktāli Varivarana ina nanili Hithāda sāmi kho, kakhanang kakazābingli, naniwui pangshap maningla vānmi khangasak, kala langmeida manglāli thida khalei, manglāli awaken sākhangasak, langmeida, nani khaniwui lan sinrin, kala otsak kachivali shimsakli, nani khaniwui mirinli, hithāda herhai kasā ngalunggui sākasā, ara phākhowui ngalunggui sāngasakda lei kho kajipa hi matailāk eina hi mamalaingasakngaimana. Mikumo hi ayat henlaga chatthui kahai ngavai. Healing ministry kajina, iwui healing ministry pa hi, healing iwui power hi iran kahaina tangda miya kaji hili langmeida phāthui kahai. Preacher akha mi kajina preaching kasā chili langmeikharda apong khangateili chatthui kahai. Hithāda ithum mikumo hi Varivarana mikahai chiwui ayat chi theilaga shikchin maningakha, Varivarana ithumli chi masāngasakngaimana chi, chila hāngngai. Kha aja Varivarana shichin khami chiwui mangā eina aja rāshungda hithāda ithum kachivana witness kasā rāsamkaphang. Varivarana shichin khami maningakha mi hiyākhala marāpaimana. Varivarana shichin khami maningakha yaokahoma kala apam ngatei ngatātawui dignitary bing rālaga hithāda marākatompaimana. Varivarana hiyākha shichinlākda leina mo kajipa hi kathem eina maningmana, hānglāksa jiakha tamkhui kahai shimkhurla maningmana. Kashānglan leida hi sākakāla maningmana. Kashāng khangasaka, them khangasaka Varivara chi aja Ojā Tamthot eina Madam Phamili Varivarawui matakhak kahai sāmi vāmi kahai, Israelnaobingli community eina sāmi, shimkhur hili shimkhurwui eina shichinmilaga, shimkhur preigaharli ngashimlaga, ngathor ngachin kala thang khaleilaga, Varivarali seihā kasā chiwui pangshap eina yuikakhui maningla, iniwui kathem, iniwui kashāng eina maninglākmana kaji hi, hi experience kasā chi ithum singtit kaji maningakha, konglui kapai kachungkhala shok, konglui kahai kachungkhala shok kahaina. Mikumo akha sāda chatra kahai chili khavātla kachungkha leihairara. Aruila khavāt kachungkha leida leira. Arui chieina, hi eina ngasoda, shim thar kachikat hi eina ngasoda, khavāt saikora chi herhailaga, kaphā chi kaji khala kaji chi singkhuititlaga, manglāwui mei chi mamitngasak khavaiwui vang, arui hili First Thessalonians li, First Thessalonians naobingli kahāng khikhala jilaga, Manglā Katharawui mei mamitngasak hailu. Kasat khami chānpao chili maning masailu. Ot saikora chāng tamyanglu. Kaphā chi singtitlu jina. Ot saikora chāng tamyangngasak haira. Ara kaphā chi kachi khala kajipa chi, chi matailāk eina chi yangkhuilaga chi singtitda ringvākha, aja shim hi khalingkā haira. Shim khalingkā hailaga hili patient kayākha rāzangra, patient kayākha rāzangda khalei hiwui alungli Varivarawui sāngasak khangai chi shichinda leikha, thuikahaiya shim kachamali matakhak kahai sāmi kahai chili langmeikharda matakhak kahai kachungkha shokki chi. Kha thuikahaiya kachamawui shim chili sākahai chiwui khayon, mikumo sāda khayon leisākha, saikora chi herhailaga, chipa chi kaphā chi herhailaga, shim kaphā hiwui, kathar hiwui eina, i mirin hi ngateida phasāwui shong shichinthui kahai atam ngasākha, shim hi achonna shimna ot sāki kaji maning, apam hina ot sāki kaji maning, kha mikumoli Varivarana sangmi kahaiya, na iwui talent chi eina Varivarawui miracle chi ithumwui eina sāshok ngasakki kaji. Apamwui eina mashokmana, shimwui eina mashokmana. Varivarana awui sakrin khuilaga mikahaiya na iwui eina shokki kajina. Hi aja Calvary Hospital Proprietor kala shimkhur mangli kahāng maningmana. Rāzangda khalei ithum kachiva hi ayat theilaga okathui hi darkar sālāka. Chi Varivarawui ningchāng. Chieina shim hi Isaiah chapter 3 wui verse 6 li kahāng, "My house shall call a house of prayer." Iwui shim hi seihā sākhavai shim hora. Aja shim hiva seihā kasāna maningakha, MBBS specialist PG kayākha tamkhuilaga, hiwui eina nursing kayākha khuisanglaga shichinki kaji maningmana. Hivang khaikhang kahai, thāda khangatei, arui ithumwui hospital khangateiwui eina, thāda mangaruilāk kaji, ngatei khaikhang kahaiya akha ngasālaga, hiwui eina Varivarāwui matakhak kahai mena mikajāwui kazāt vānkhami. Mena mikajāwui kazāt vānkashapwui healing power sangkhami. Chiva kaji eina rāra khala jiakha seihā sālaga, hi shim hi iwui seihā sākhavai shim hora da, aja phasāla manglāla katonga hapsanglaga, misanglaga, hili khangahā ngasāranu, chikathā mangasāla shim hi sāmakhao haipaishina. Mikumowui ningkachāng sākhangai vākhangai chieina, ithumna sāthuikahai atam chitharanva, aja healing ministry kasāwui eina mi kayākha Tangkhulli kala okathuili Vareshiwui lungli pukhangapa church li shokkhangasakla maleimana kaji maningmana. Khuli marot marat ngasakmana kaji maleimana kaji maningmana. Kha saikora chi healing ministry langmeida ithumwui seihā kasā chiwui manga eina church la ngashim ngasaka, khula ngashim ngasaka. Chikathā ngashim khangasaka ministry house akha ngasāranu, prayer house akha ngasāranu. Khuwui church wui pung apā haora lei jiakha hili seihā sāmilaga, Phungcham mangwui contact maningla, Tangkhul mangwui contact maningla, iyur saikorawui contact li yanglaga, hiwui eina uruwok kashoka ngasāranu. Iyurwui angayung sukhuikhavai, seihā sākhuikhavai shim akha ngasāranu, kala hi mayonda lei kaji hi mamalailākranu kaji hi arui iwui exhortation akha sāda ina exhort sākhangai. Rāzang kahaiya kala matailāk eina aja Calvary Hospital shim kathar sākhangasakda khalei langmeida hili Varivarāna shichinmida khalei preigahar shimkhurli Varivarāwui sokhami sāranu.